Witness the fusion of tradition and modernity as TTAADC presents Tipra Idol Season 1 crowns its champions amidst the beats of our cultural heart. Join us in celebrating the soulful journey of our seven exceptional finalists, where heritage dances to the rhythms of the future. Bwskang thangmaya, usloi bumaya. Bolongni toksa. Upil upil, teisa haino kiphil kiphil, sidi sini ba. Twlang di ano. Get ready for an unforgettable night under the stars as Syndicate Grounds transforms into a magical realm of music on 19 December 2023. Belai kheno hambai. Tini ni simi chini Belbari RD block o Viksit Bharat Sankalpa Yatra ni kaisa schedule tikhlai kha chwng. O schedule ni mutabek abo bibhinno panchayat o, je chini 15 ta panchayat tongmani, o 15 ta panchayat o je Viksit Bharat ni je van bo thangwi protek panchayat o bo bini prochar bo khainai. Aboni yagulo tini 16 tarik, tini khe East Belbari bai Bikram Molsom o kwlaio. Abo hai jagao je jagao government ni je abo hai kuno ekta stall swnamjak tongo ba kuno ekta center khaijak tongo, aborokno phiyoknani bagwi chwng ekta yapri romkha. Abo hai kheno tini Bikram Molsom o age NC sir tongphuruni bini je biya phan, a phan bai tangjak o jagao kaisa tinta stall ni kaisa set. A set no chwng tini a program ni bisingtwi chwng abo inauguration khlai laikha. Emni sob sob manjak phaikha oro? O jagao tini manjak phaikha borom gwnang Sukla Charan Noatia, Cooperative Minister, hinkhe amoni yagulo chini kwbangma je social worker rok tei bibhinno chini BDO wngya khe officer rok borok jotono tongo, abo hai kheno chwng tini o jaga program khlai laikha. Hwnkhe tabuk jokhon tei o stall manai rokni bagwi, tongkosong tongnai borok rokni bagwi, jomo hai o stall khaiwi borok phalnokno obo hai songsarno chalok manani, hai kwbangma puisa tigi safety khai manani bagwi borokno tamo kok kwcharna muchung? Kha khaio, borok o jaga o stall manai borok o jaga dukan rwnai. Kha khaio borok je kaham no o jaga kamai khainai, oro jehetu bazar, chikonsa khainai kaisa bazar. A bazar ni bisingtwi borok o jaga o borok bepar khainai. Hinkhe a dukan ni bisingtwi borok hoito je borok rok dukan tangwi nai maya. O jaga tini biyapha ni bisingtwi tangwi rwjakha. Borok o jaga o dukan rwui nai borok jate kaham ekta kamai khaithwng. Borok ni poribar no chaloknani moton borok ekta kamai khaithwng hwnwi ang borok no kwcharo. Chwng obo hai jaga tongkha hinkhe chwng teibo obo hai bwskang rogo bo kwbangma bibhinno dhoroner phan bai chwng obo hai khe tangwi rwnai. Tei o gana gini jara dukan rwi tongnai rok bo, borok no bo ang koinai, borok jate nije no nije ekta chukdrop khainai, borok ekta bepar khaithwng. Kok kwcharo borok jate a dukan rwmani bisingtwi kaham khainai, jate obono bahai khe teibo kuar khe phiyokwi mano. O jaga je chikonsa bazar tongmani teibo kaisa kotor khainai, o je Sukram bazar no teibo torwi mano. Obo ekta borok no uansuk laithwng. Ang bisingtwi bong poribar ekta kaham wngthwng tei borokni bisingtwi a jagani bororok, gana gini borok, borok bo kaisa kaham ekta oko service manthwng hwnwi ang. Chini uansukma khe to belai khao khe to belai tongthokjakno, tamni bagwi hwnkhe chwng omo hai birgo diri tongwi phaimani pore bo chwng omo hai stall kaisa manmani bagwi belai khe hambai ma yapharo chwng kha tongthokjakno obo manmani bagwi. Tamo rok le phalnani hwnwi uansugwi tongo stall o? Abo ang uansukma gani bai ang xerox dokan achuknai. Omo hai uansukjak, o jaga je ang project gana tai omo hai gana gini omo hai khe bagwi omo hai achuknai ang uansukjak kha. Hinkhe nwng le tamo rok phalnani hwnwi uansuk tongo stall o? Ang uansukma khe o akran berama rok khe mwkhwtwng thwikhe sabun rok. Kaham kheno twlang mano bwla na? Mano ta. Hinkhe nini bumung? Ani mung khe Monoranjan Debbarma. Hinkhe nini bumung? Ani bumung Montu Debbarma. Hinkhe nwng le tamo rok phalnani hwnwi uansuk tongo o stall o? Ani khe ba cha dokan tei mairung rok, berma rok, omo rok phalwi tongo. Witness the fusion of tradition and modernity as TTAADC presents Tipra Idol Season 1. resonates the beats of our cultural heart. Join us in celebrating the soulful journey of our seven exceptional finalists, where heritage dances to the rhythms of the future. Bwskang thangmaya, usloi bumaya. Bolongni toksa. Upil upil teisa haino kiphil kiphil sidi sini ba. Twlang di ano. Get ready for an unforgettable night under the stars as Syndicate Grounds transforms into a magical realm of music on 19 December 2020.